Lasi ilitum along irai aparty non dothip tike ilitum phere nangji. Lapen neli thelam puji. Karbi Anglong ke Autonomous District Council lo. La non kedotang adim si dothippo. Nepali bhai didi boini, mero bau aru mero sathi aru pani sunno. Balai kenvan na pama kali apan kempen kini, kopintir. Ban pinjok je kani ke candidate ke jogi. Lai lai kun kanu. Gin lo jok. Lasi kadokave rat aphan neli than pachinilo, hai, vaccine. Bata ki. BJP zindabad. BJP zindabad. BJP zindabad. BJP pai nama. BJP pai nama. Hai, koson ma ke hai elo. Tema birodhi adol tong a candidate PC sob rong asor chinine amonit aphansi pi-et. Hala, netum aphan nangpare monit anta netum aphan ipavang prat a candidate dolang ke Congress along tha. Tema Sarthe Kramsa do, Bayong Tisso do, Sing Teron do, Rensing Bey do. Hala itum ke remji pu chinilo si pipelo mane Augustine Enghi ta. Rat atum chinine lang non anta. Arta ta kedo uta kalilang, political experience avelang. KSA along klem uta koso KSA tong klem ne chinine, pi tong klem chinine lang. Lasi Rupsing Teron, BJP a candidate alangli kehai ke 101% confirm. Alangli choponpo, alangli dengponpo, itum Bharatiya Janata Party along. Lasi nangtum amen, a PS wise, neli tiram ponpo, nangtum kevangji. Bhai ASDC pen, Mahir Dam, Congress I pen, Jirikindeng, Congress pen, Sisir Dam, Congress I pen. Lasi ilitum chini, pini bangso kepathu aklam along, alon dojot ahem kikim, nanglitum dak ketheklong. Jirikindeng ahavar arat, mate Amreng ahomosti along dak kepathu aklam along, mesen a project kelong, lake komat ajoine lo, Bharatiya Janata Party asorkar ajoine lo. Lale, laso kesung ke neli chechaklo nanglitum amedia angno pen, laso kesung ke sungse non election ejut te MLA dopo, alangli MLA lo, ini ta non ta muthe vote jokjelang lapen counting telang puchon alo. La hini ahormu chaklong nalo, MLA kemantang abang lo, lasi MLA haipo, neli ta MP dopo, CM dolo, bang athom ajakong pensi ladak problem an ke solve laipo. Pining aningkan ilitum West Karbi homosti sirkep do, laso homosti sirkep pen ilitum homosti ke a number last lo. Sita. Acharya hot, laso kerap nai pu thangta mathathe. Sita don lo ilitum, Team Karbi Anglong, Bharatiya Janata Party, Karbi Anglong Autonomous Council vangdet pen, nelitum MP akehai pen chingvai pensi, la kethitang atum aphan, a family atum aphan, lakh 5, lakh 5, lakh 5 pen, bang 200 aphan, kuti 10 atangka nelitum akejoi pen account along pipilo don balit. Kuti 10 atangka, hala nokvoipi nokvoipo purial atum aphan. Sita ASDC, CPIML lapen Congress kachari ahut, ningkan 30, halahai a family atum aphan pipe don balit. Don balit atum, ilitum hem. Nangchipa-okdunji, lason a list neli along nanglelo, lasi alanglitum aphan. Rana. Lasi ilitum along irai aparty non dothip tike ilitum phere nangji. Lapen neli thelam puji. Karbi Anglong ke Autonomous District Council lo. La non kedotang adim si dothippo. Nepali bhai didi boini, mero bau aru mero sathi aru pani sunno. Balai kenvan na pama kali apan kempen kini, kopintir. Ban pinjok je kani ke candidate ke jogi. Lai lai kun kanu. Gin lo jok. Lasi kadokave rat aphan neli than pachinilo, hai, vaccine. Bata ki. BJP zindabad. BJP zindabad. BJP zindabad. BJP pai nama. BJP pai nama. Karon chorolo, tadi.